Ni sa bula ragone, qo tale na nomuni itokani o Tarisi Vunidilo ena noqu ikava ni katokatoni ena itukutuku ni COVID-19. Au via taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinaka ki na tabana ni bula ni soqosoqo Duavata kei Vuravura ena nodratou wasea tiko eso na itukutuku me baleta na ulutaga eda na veitalanoa tiko kina nikua. Au vakavinavinaka tale ga ki na valeniyau makawa mai Okaladi, na Auckland Museum, vaka tale ga kina na Quai Branly Museum mai Parisi, mai Varanise. Na noda ulutaga na siga nikua ragone e baleta tiko na matavulo se na mask. Qo na iubi ni mata. Me vaka ni sa biu mai na ivakatutu, vakauasivi ena matanitu qo Amerika kei ira na veimatanitu lelevu, me sa tekivu vakayagataki na iubi ni mata se na matavulo me rawa ni kakua ni dewa kina na mate qo na COVID-19. Au kila ni se bera ni vakabibitaki sara na lawa qo mai Viti, ia au via wasea ga vei kemuni me vaka ni o ni sa na sarava tiko beka na retio yaloyalo ena nodra sa dara tiko na veitamata eso ena veiyasai vuravura na matavulo se na iubi ni mata. Tolu ga na ulutaga eda na veitalanoa tiko kina nikua. Na kena imatai, se na cava sara mada na matavulo? Na kena ikarua, au na veitalanoataka eso na italanoa makawa ni matavulo e Viti. Kena ikatolu, eso na sala me muri ni o dara tiko na matavulo. Na taro, matai ni taro eda taroga, na cava na matavulo se bibi beka meu dara? Ia, na matavulo oya sara ga na kena imatai, na iubi ni mata. Kena ikarua, ka bibi me taqomaka na dewa ni virus se manumanu ni mate ni COVID-19. Ka bibi me daramaki ke tiko e vale e dua e tauvimate bibi, ka vaka tale ga kina ni gadrevi me daramaki kevaka o gole e volivoli se ki valenibula. Au na via kauti keda e Viti makawa ena vica sagavulu na drau na yabaki sa oti. Au na via wasea tiko eso na vakadidike kau a cakava ena veivaleniyau makawa me baleta tiko na matavulo. Eda taroga mada se lako sara mada mai vei na vosa oqo na matavulo. Na kena imatai oqo na yaloyalo e sa na mawi, oqo e dua na matavulo e maroroi tiko ena valeniyau makawa mai Okaladi, e Niusiladi. Na matavulo koya e taba tiko oqo e a ciqomi ena museum ena yabaki 1939. E kainaki ena ivola tukutuku e maroroi tiko ena museum ni kau sara ga mai ena koro vakaturaga o Cautata, na tikina o Bau, ena yasana o Tailevu. Na matavulo oqo me vaka ni o raica tiko na yaloyalo oqo, e caka sara ga mai ena vulo ni niu. Au na vakaraitaka tale e vica na yaloyalo i muri oqo ena tiki ni niu cava e kau mai kina. Au kila ni vuqa vei kemuni na tiko mai Viti ni sa na kila na vanua e kau mai kina na vulo koya e vakayagataki me matavulo. E sa ni matau, au vakavinavinaka vei na noqu itokani o Doctor Stephanie Caffarel, ka cakacaka tiko mai na Quai Branly Museum mai Parisi, ka vakamacalataka mai o koya, koya na matavulo koya tiko na sa ni matau e matavulo mai Vanuatu, ena yanuyanu o Pentecost, ena koro o Melsisi. E a ciqomi na matavulo oqo ena yabaki 1957. Ia, na vula ni niu kau a vakamacalataka tiko mai liu, qo sara ga na vanua e kune mai kina. Koya koya e gole mai kina na vosa ya na matavulo. Baleta na vulo ni niu oqo, koya e tiko sara ga ena maliwa ni tolo ni niu kei na vanua sa tekivu kina na taba ni niu. Da vakavinavinaka vei ira na noda qase ena vuku ni nodra kila na kau e tu a voliti ira, ka tiko tale ga kina me da vulica ragone na yaga ni niu. Ni qori ni vakayagataki sara ga ena nodra dau vakayagataka na noda qase na matavulo ena nodra vunitaka beka na kedra rairai. Vuqa na gauna era dau gole yani na ivalu me kakua ni kilai na kedra rairai. E tiko tale ga oqo e dua na itaba na matavulo ka dau vakayagataki ena so na meke se na gauna era dau sokalou kina na qase e liu. Qo na kena au vakamacalataka tiko, e? Ko na matavulo oqo e caka ena kau ka vakayagataki sara ga na drau ni ulu. era dau daramaka ga na turaga se o ira na tagane. Na kena koya ni raica tiko oqo e kune mai na dua na valeniyau makawa mai Igiladi. Kena oqo e caka sara ga mai na tiki ni kau ka vakayagataki na drau ni ulu, ka ra dau vakayagataka ena sokalou, ka oqo me vunitaki tale ga kina na kena rairai ena gauna era gole kina ena ivalu. Da qai raici ke o ira na noda qase, na nodra vuku, era vakayagataka ga na veika e tu wavoliti ira me rawa ni yaga ena kena vakayagataki na nodra sokalou se na nodra gole yani ena ivalu. Qo na mape kei Cautata, vei kemudou na wekaqu turaga, marama naita, mai Viti, ke toka qo na itaba yasana imatau, kei iratou na wekaqu mai Vanuatu ena yasana imatau. Da raica na koro oqo o Melsisi, ena yanuyanu o Pentecost, kei na koro o Cautata mai Viti. Au via vakaraitaka tale ga so na matavulo mai Papua New Guinea, e dau talei ni da raica na roka era vakayagataka, ka vuqa tale ga na kena veimataqali, ko na yasana imatau, e so oqo era caka sara ga mai ena masi, ka ra tu ena valeniyau makawa ena veiyasai vuravura. Na kena ikatolu ga ni ulutaga au via wasea vei kemuni se na sala cava me muri ena kena daramaki na matavulo ena gauna qo eda donumaka tiko. Dua sara ga ya, me vaka au sa tukuna mai liu, matai vei ira era veiqaravi tiko, vei ira era baca. Kena ikarua, kevaka o tauvimate tiko, se o vu, se o surusuru tiko, gadrevi mo dara. Kena ikatolu, e ka bibi ragone, me bibi, me savasava, vosoti au, na ligamu ena gauna o dara kina. Kei na kena ikava, mo kila na kena vakavakayagataki donu. Ia, sa tiko tale ga qo na taro, mo daramaka vakacava? Ia, sa tu qo na kena gaunisala mo ni vakamuria ragone, kena imatai sara ga ya, ka bibi me savasava na ligamu. Kena ikarua, ni gauna sa dara kina, me ubia vinaka na gusumu kei na ucumu. Kena ikatolu, ni ko sa dara tiko ragone na nomu matavulo se na ubi ni mata, mo kakua ni tara vakawasoma. Baleta ni rawa ni vakavuna tale ga me duka na nomu matavulo. Kei na kena ikava, ni sa suasua na nomu matavulo, ko qo na kena o volia na kemesi, sa ka bibi me veisau. Baleta e dodonu mo dara ga vakadua. Ia, so na gauna oqo sa da raica tiko ni sa cula tiko so na matavulo isulu. E totoka sara ya baleta e rawa ni o savata ka dara tale. Qo so na kena ivakaraitaki e wasea mai na noqu itokani o Renuka mai Okaladi. Dua oqo e caka toka na masi vakaviti, kena toka yasana matau, so na kena vakamaori. So tale ga oqo na isulu sa daramaki toka oqo e Niusiladi kei Hawaii. Kei tiko tale ga oqo so na kena veimataqali. Vei kemuni na tiko mai Niusiladi, oqo na sala ni veitaratara vei Renuka Kumar, oqo na nona email, retimahouse@gmail.com. Ka tiko tale ga oqo na nona naba ni telefoni, 0211854688. Kevaka o ni vinakata me dua na nomuni matavulo se na ubu ni mata, ni qai veitaratara ga vei koya, ni rairai totoka na kena o koya e cula toka oqo na marama oqo o Renuka. Ia na usutu bibi ga ni noda veitalanoa nikua ragone, se cava sara mada na bibi ni matavulo se na ubu ni mata. Qo dua na ivakaraitaki ena mape kau vakaraitaka toka oqo, na yasana mawi vei na veimatanitu ko era sega ni dara na matavulo, me vakataki Merika, o Sipeini, o Igiladi, wili tale ga kina na matanitu o Turkey, Canada, o Brazil, e toso cake tiko ga na iwiliwili ni mate qo ni Kovidi, baleta ni ra sega ni vakaukauwataka na kena daramaki na matavulo. Ia na yasana matau, da raica na veimatanitu sa tekivu lutu sobu qo na iwiliwili ni mate qo ni Kovidi, wili kina matanitu o China, o South Korea, Japani, o Singapore vata kei Hong Kong, ena vuku ga ni nodra vakamuria na lawa ni daramaki ni matavulo se na iubi ni mata. Se koya ga ya ragone na itakitaki au via wasea yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na siga nikua. Au via vakavinavinaka vei na noqu edita ni video, o Leo Vunidilo. Vakavinavinaka tale ga vei Doctor Stephanie Caffarel mai Paris, na nona wasea mai na itukutuku me baleta na matavulo mai Vanuatu. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na tabana ni yau makawa ni museum mai Okaladi, kei na wekada o Renuka Kumar, na marama dauculacula mai Okaladi. Vinaka vakalevu ragone, ni moce mada.